Ya. Qallarimusunña ñawpaqtaqa allin tuta llapa uyariqkuna allillanchu hinantin llaqtakunapi allin tuta por favor tarpachinakusunchis ya compartan por favor compartan astawan chayasunchis karu llaqtakunaman aswan runakunaman kay cuento en quechua nisqawan llapa hinantin llaqtamanta eh, rikuqniykuna uyariqkuna llapaykichiswan allin p'unchaw allin p'unchaw allin ch'isin allin tuta kachun a ver tata como ya chata chata. Ya. Listo. Pronto, pronto. Allinta huk productor nisqata chayachimusunchis q'imijta allinchata lluqsinapaq, ya. Ay, por favor, compartan mientras tanto saludos ¿ah? Wayqichay Santos Castillo, Arequipa suyupi. Bien, napaykamusami qullqipata. Ichata, ichata, por favor, ¿ya? Napayakamusanmi llapa familiakunata por qullqipata. Ajá, bien, bien, bien. Kasqallataq saludos para uy kay Santos Yankee. Hola hermanito Esteban, ¿qué tal? De tiempo. Bueno, llapa napaykuqkunapaq askalla huñukamuychis, huñukamuychis, qallarimusaq. Kay cuento sutichasqa título ninchis churanchis sutinta milpu unquymanta, ya? Maykuti wakin asinchis. Imaynataq chay qhari milpu unquyri kanmari? Kanmi, cuento ya. Pero chayqapis kanpischariki maykutiqa. Nuqa warmi panaykunata napaykamuyman tapuykamuymantaq hayk'aqllapis o imaniwaqchismi qankuna qhari millpumanta unqunmanchu warmi icha manachu qharipis unqunmanchu warmi millpumanta manachu. Ya. Chaymanta kay cuento paqarimun huk karu llaqtamanta, ya? Llapa uyariqkunapaq, pero antes, gracias Walter Kenaya, ¿eh? Wilber Quispe Mendoza, gracias hermanos. Ya llapa chayraq chayraq huñukamusankichis qallarinaypaq kay cuentota llapa munanchis uyarikuyta kunan p'unchaw hatun p'unchaw Día de la Juventud, Día del Estudiante ninchis kunan p'unchaw kay primavera mit'a nisqata qallarisanchis hinantin llaqtakunapi, ya? Cosa aschatawan ya aschatawan conexión nisqa kanankama aschatawan tarpachinakunanchiskama huk watuchichata tapuymusakichis. Imasmari, imasmari, imataq kanman akan urquna sikin phukuna. Casualmente, por favor, manan kayqa kay watuchikuychaqa millaykunachu, manan millaychu, ya? Manan millaychu, entendenapaqmi. Banquito tráeme, por favor, para poner mamá. Ya. Atiqqa, atiqqa, kay qhapaq yachayninchis ñuqanchispa qheswapi. Qheswa simipi rimayninchis. Q'imiqkunata napaykuni ña pisi pisimanta huk página virtual allin chaninchasqata ña urqumusaqkuña chaymanta llapan kay cuentokunata sumaqta paskamunaypaq kanmi askha cuentokuna. Ñachu watunkuña tarpachinakusunchis kay watuchita. Imasmari imasmari imataq kanman akan urquna sikin phukuna. Iman kanman, iman kanman, watuychis, watuychis. Iman kanman. Chay watuchiqa kutichiyninta willasqaykichis. Chayqa kasqa chay horno casero. Warmikunan chayta yachan. Horno casero imaymana aycha kankakuna ruwanaykipaq riki horno casero haqay qhipa ñawpaqilanmanta churakamun qhipanmantataq phukunayki riki ah qhipanmanta riki phukunayki chaymanta akan urqunayki imataq chay usphaya akanta urquramuy maykuti kamachin riki tayta o mama kaspa akanta urqusunchis chaymantataq rawrachinki ninata phukunki riki chay chay sikin phukuna akan urquna chaymi chay horno casero. Por favor. Bien. Qallarisunchis kay willakuykunawan, pero ñawpaqta hatun napayki qankunapaq kachun. Aninmi chay wayqey Walter Qinaya nisarayn q'ocha, caliente, yaqalla, yaqalla. Riki chay horno. Riki mana sikintaqa phukuwaqchu q'onchataqa, qhipanmantachu phukunki ñawpaqinmanta q'onchataqa phukunayki riki. ¿Ah? Pero caliente, yaqalla, yaqalla. Gracias huñukamsankuña askha Paucartampo llaqtapi, Perú suyupi, hawa llaqtakunapi kay sumaq cuento willakuyta qheswa simipi. Qallariykamullasunña astawanpis kay cuento willakuywan. Huk kutinsi huk llaqtapiqa huk wayna hatunkaray wayna sawq'a wayna Domingo sutiyuq as chikan tuntuniray kasqa. Alfonso. Chaysi riki asikan uman uman ya asikanta mana allintachu llank'asqa riki sunsuneray. Chaysi familiankunaqa panankuna wayqinkuna llapankuqa chiqnikusqaku. Chikan yuyaynin chikanta pantasqanwan riki sonso sonso pisinchaqku riki yaw domingucha yaw sonso chaysi kay waynaqa ñisu pisinchayta wasinpi riki chaskispa Talpaqta riki sunqunqa phiñakapusqa hinaspas huk p'unchawqa kharuta siqayapusqa urqu wichiyta. Taytayraq mamayraq wayqiykunaraq panaykunaraq chiqnikuwan millayta k'amiwanku. Ripusaq. Kharru urquta ripuspa chaypi atuqpis, kunturpis, aqchipis p'atamachun nispa riki kay waynaqa riki siqayapun. Ay kharuta riki. Chaysi urqu wichita siqayuq pata riki. Suicidakuq uq rimaypiqa riki wañuq riki. Chaysi orqotaqa kharuta siqayan orqo q'asa pataman chayaspas chay Llapanta mama wichiyta riki ch'utiykun riki. Paqta riki. Hinaspas mama wichita ch'utiykusqa chayqa kunan ichaqa atuqpis kunturpis aqchipis p'atawachun wañusaq talpaqta nispas riki. Uray umayuq wichiysikiyuqsi riki kumparparikun Chaysi riki kumparaysun q'ala chichi riki kay domingochaqa urqu patapi. Hinaspa chayllaman riki haqayna chiqapaqpunitaq haqayna q'asa qaqa patakunamantaqa kunturkunaqa riki rikuramusqaku aychata riki aycha q'ara chichi riki chuqalayamusan chay urqupiqa. Chaysi riki kunturkunaqa phalariamunku. Chayayamunkus aychata mikhuykusunchis nispa riki. Chaysi askha kunturkunaqa muyuriqta chayaramunku hinaspa qallariytaña munaysanku. Pero hukninsi rimarimun. Compañeros, apuchinninchisraqmi chayamunan kanqa. Pay qallariykuqtinraqmi kay aychataqa mikhuyusunchis amaraq amaraq. Chaysi huk kutinqa riki suyaysanku suyaysanku chayqa kunturkuna riki rimayta riki kacharinku riki parlayta riki imaymanamanta chayllamansi huknin kunturqa riki rimarimun compañeros ¿qué tal imayna llaqtakuna kashan imakunatan kunan qankuna rikumurankichis? Chaysi riki rimarinku khayna khayna llaqtakunapi runa khaynata ruwasan haqayta ruwasan chaysi huknin riman llaqta wakin llaqtakunaqa muchusankun imaymanamanta kunachalla nuqa hamusarani hinaspan chay Himasp'ari llaqtapi runan ch'akiymanta wañusan unun ch'akipun talpaqta yarqhakuna pujyukuna ch'akipun runan llaki llakisqa ch'akiymanta ch'akipusanmi runa yaqachu hina chay llaqtapi wañupunqaku runa chaysi kunturkuna riki chaysi uy pero imaraykutaqri ch'akiri unuri pero paykunapaq imapis kanmanchu chay unu ikhurichinapaq icha manachu tapunarikunkus mayllamantapas unu paqarimunmanchu manachu chaysi chay kunturqa rimarin riki claro fácil qhawari kay rumita ankichalla chaysi kuntursi riki lump'uchata yanachallataña rumita hap'isqa riki chay sarphanpi kayllawan kayllawan urqusikita ch'aqinki chayllamanta unuqa wiqiramunqa mana chay tonto runakuna yachankuchu sonso runakuna mana yachankuchu chayllatapis nispas kunturqa rimarin. Qhari huknintaña tapuyunku riki. Qhari maymanta hamusanki imata rikumuranki chaysi huknin kunturqa rimarimun riki. Ñuqataqmi kay llaqta hamusqaymanta actual hamusani chay hamusqay llaqtapin huk sipasmi Reypa umalliqpa ususinmi kunan tuta wañupunqa. Ñan p'itipusanña. Tata manan khayna niraq doctorkunapis khayna niraq hampikamayuqkuna khayna niraq paqukunapis hampiyta atinkuchu. Manan mayqinpis atinchu valichinchu hampispa. Chayrayku kunan tuta wañupunqa llaqta llakisqa kashan, rey llakisqa kashan. Chaysi hukninqa tapumun riki. Pero compañero, imamantataq kay sipasi unqusanmari? Imaynapitaq mana chaynaniraq hampikamayuqkunari hampiyta atisankumanchu? Chaysi kunturqa niri. Manayá chay runakuna, sunsu runakuna mana yachankuchu imaynata hampiyta. Pero imamantataqri? Nispas tapumunku riki. Kay Reypa ususinqa qhari millpullamantan unqusan. Manan chay taytan mayqen qhariwanpis llamyachinchu kay ususinta. Talpaqtan hark'akun. Chayraykuyá chay ususin mana mallinchu chaymantaya millpumanta unqusan. Chaytaya mana mayqen mayqen hampikamayuq doctorpis hampiyta atinchu. Chaysi riki huktañataq tapunku riki. A ver, qari imata nikumurayki? Nuqataqmi Hallp'a pacha llaqtata chayani chaypin runa wañuysan tata runa chutariykusan. Imamanta? Virus. Virus unquywan runa wañuysan askha. Chayllamansi rimaq willarukusaqtin sap'aq sap'aq chayaramun chay apuchinninku kunturqa riki chayaramun Ch'in mana mayqin kunturpis rimaripunchu. Chaysi riki llapa riki upallapunku riki. Chayqa apuchin qallarin pacha mikhuyta. Apuchin achhuwan pacha riki chichi chawpinkupi riki sunsuqa riki comparaysasqa Uray umayuq wichisikiyuq chicha. Hinaspas riki uqtachuq apuchin kunturqa p'atayta qallarin siki ch'upanmanta riki. Huk tasaw sunsuchaqa riki. Wow! Ah, sikillay, sikillay, sikillay. Sayarran puri qaparin sunsuq achakaw nanakusqamay. Chaykamas riki llapa kunturkunaqa sap'aq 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 llapas qhatta chinkayapunku eh. Mana riki mayqinpis qhipanchu eh. Yarqaymanta ay ganasniyuq siqayapunku riki. Sunsu hatarrampun yaw. Chayqa sunsuqa riki wañuqman tukuspa ninrintaq uyarisasqa, ñawintaq ch'illmisasqa, celoso warmi hinaraq riki. Chaysi chayqa locos riki p'achanwan p'acharakapun riki. Sunsuqa riki p'acharakapun hinaspas imaynapichá chay pampapi qunqarakapusqa chay ujnin kuntur chay lump'u llusp'a muyu rumichantas qunqarakapusqa riki. Imachataq kaychari nispas llamirun uqarirun riki. Hinaspas yuyarirun riki kunturpa rimasqanta riki. Kay rumichallawanmi chay chay llaqta ch'akipusan mana unupis kanchu. Kay rumichallawanmi qaqasikllata ch'aqina chaymantaqa unuqa wach'imullanqan. Chayta yuyarrapun riki kay sunsuchaqa. Chaymanta suyarullantaq riki chay este Hiñusp'utu llaqtapin chay reypa ususin qhari millpumantan unqusan, manan mayqin doctorpis mayqin hampiqpis qhaliyachinchu. Chaykunata yuyarirun sunsuchaqa riki. ¿Qué tal nispa, noqa chay llaqtakunata salvaq risaq nispas riki. Usqhayta p'acharkuspa riki t'uqqa chinkaypun chay llump'u rumita apariykuspa riki. Manas llaqtan wasinmanpis kutipunñachu siqaypunsi sunsuchaqa ñannintakama. Chaysi tapukachakuspa riki tiraysan tiraysan tapukachakuspa tapukachakuspas hinaspas kharuta apuriyun riki hastallataña kasqan tutas riki tirayun tarimunsyá chay llaqtata chayan. Chaqapaqpunitaqsi riki chay llaqtapis runa riki wañupusasqaña mana unu millp'uyta kapunchu, ch'aki mayupis wayq'ukunapis ch'aki pujyukunapis ch'akipusqa, runa riki ayqipusasqaña chay llaqtata abandonaspa riki huk laruman ripusasqaña. Chaysi sunsuchaqa tapukachakun runakunaman willakachakun riki. Noqa chayamusaniki llaqtaman noqa unuta wach'ichimusaq nispa. Chaysi wakinqa phiñasqaraq qhawayunku riki. Ima qanri yaw qanri ima taytachachu kashanki? Ima qanri kawaqri unutari kamawnaykipaqri nispas wakintaqsi riki chiqa chiqa nispa riki. Ari willawaychis pin autoridad maypi tiyan umalliqkuna hakuchis parlayta munani noqa nispas chaysi chiqapaqpunita llapa runakuna wakinqa riki qatiqkunaqa apanku riki umalliqkunaman willamunku riki kaypi kay runachas unutas kamanman paqarichinqas unutas wachichimunqa. Chaysi riki umalliqkunapis ikhurimunku riki hinaspa chiqachu kanman ima imaynan kanpis hamunku riki chiqa llapamanta huñunakuspa riki kay sunsuchataqa rimapayanku riki chiqachu chiqachu nispa riki. Chaysi umalliq autoridad nin wayqichay chiqachu qan unuta ikhurichiwaq, sichus qan chansakuq kay llaqtaman hamusanki yanqa noqayku q'utuq hamusawankiku chayqa carcelmanmi wisq'achishaykiku p'anachishaykikun. Chaysi chiqapaq riki apanku riki kay sunsuchataqa may mancha k'uchuman riki nin noqa ikhurichisaqmi unuta. Chiqay runas huñakamun khaynaniraq hinaspas chiqapaq ñawpaqinkupi chay lump'u rumita hap'ispas riki ch'aqin qaqasikitaqa chaysi chiqapaq puntaq unu wach'irrampun chhaynaniraq runas qaparin runas tirran unuta much'anku kay unuta suq'unku hap'ikunku wakinqa sunsamansi achuyunku llapasik marq'aykunku abrasunku andapiraq uqarisparaq riki wichi wichiman uqariyunku sunsuchata salvarun llaqtata riki khaynaniraq sumaqta amacharun riki. Chaysi chiqapaq yaw sumaqta umalliqkuna autoridadkuna riki uqllariykunkuraq riki sunsuchataqa. Chaysi qullqita riki askhata pagayapunku sunsuchaman taligapiraq q'ipiyachipunku riki chay llaqtata sumaqta pay riki qhispichisqanmanta riki. Unus chay p'unchawmanta khinaniraqta unu riki chay llaqtapi riki askha mirayapun unuqa riki. Hinaspa sunsuchaqa chay llaqtamantaqa siqapun riki qullqi q'ipintin riki taliga qullqi q'ipintin riki. Hinaspas uq llaqtamanñataq puririapun payqa. Chay may llaqtapichus riki umalliq reypa ususin qhari millpu unquymanta ña wañupusharanña riki. Chaymanñataqsi riki ñannintakamata tapu tapurikuspa seqayapllantaq riki. Puriyunsi karuta puriyun puriyun karuta urquta q'asata wasapaykun wayq'un chayin haykun lluqsin karuta tiraykun tapu tapurikus chayarullantaq chay llaqtamanpis. Tutata chayarusqa chaysi tapukachakuspa riki maypin rey chiqachu rey reypa ususin unqusan chiqachu tapukachakus tapukachakus chayarunsi riki. Hinaspas chiqapaqpunitaq chay llaqtapiqa reypa ususin riki yasta wañu t'ipi pusasqaña riki. Manañas chay tuta illaripuyta illarinanñachu karan hasta wañupunanña karan. Chaysi chayarun chay reypa hatun munay khaynaniraq tukuy riki castillo wasinmanqa chayansi riki takakunsi punkuta. Hinaspas lluqsimunku soldadokuna. Imatan munanki? Papay hampiqmi kani chayamusani kharumanta reypa ususintaqsi ña wañu t'ipsanña nuqan qhaliyachiqmi chayamusani. Punkuta suqaq wisq'arampunku riki. Iman qan usakhaku reypa ususinta hampiyta atiwaq kayna niraq doctorkuna khina niraq paqukunapis hampiyta atishanchu chaychu qan atiwaq. Wah wisq'aramunku riki. Waqmantas takaykullantaq takaykullantaqsi chaymantas kutimullan lluqsimullankutaq riki. Imatan yaw runa munanki? Waqtasaykikun suq'asaykikun nispasi. Chay hampisaq nuqa yachanin hampiyta wahamaychis reyta nispas talpaqta riki wahachimun riki. Chaysi chaqapaqpunitaq riki rey lluqsimun riki phiñasqa. Pin chay chansakuyta munan ususiywan? Pin chay nuqamanta chansakuyta munan? Imatan munanki runa? Chaysi reyqa achhuyun runachamanqa riki. Papay hampiqmi kani, karumantan chayamusani yachaspay ususikitaqsi wañur t'ipisanña. Imatan qan hampiyta atiwaq hijo? Kayna niraq tukuy yachaqkuna, khayna niraq tukuy hampiqkuna chayamunku khayna niraq llaqtakunamanta, mana mayqinpis atinchu chaychu qan hijo atiwaq. Papay, creeway papay, nuqa hampisaq papay, yachanin papay nuqa hampiyta chayrayku karumanta chayamusani. Chaysi reyqa riki pinsayakuspa nin, hijo, sichus chansakuq chayamusayki mana atinki chayqa suq'achisayki waqtachisayki carcelmantaqmi wisq'achisayki hijo. Pero sichus hampirunki chayqa kay kuskan qaqniytan imayman allinninta nuqa qanman pagasqayki. Ya hijo, haykumuy. Chaysi riki runachaqa riki, sunchaqa riki haykurun hinaspas uhuta haykurunutinku qapariamusasqa sipasqa yastallatañas. Ay, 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 wañuruyllapiñas qapariamusan maris maristas waqayamusan sipasqa. Ay, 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 ay. Chaysi runachaqa haykurun sunchaqa. Hinaspa uhupiqa Askha khaynaniraq ternoyuq corbatakunawan doctorkuna chaypiya hampipayakushasqaku eh. Paqukunapis chay hampikamayuqkunapis akllakunatas akllayusqaku despachokunata ruwayusqaku imaymanatas riki askhapuni chay sipaspa ñawpaqenpi riki llank'ayusqaku hampipayakushasqaku riki. Manas mayqenpis valichisasqachu riki. Mana yacharanchu riki kay imamanta unqun chayqa. Chaysi kay runachaqa sunsuchaqa haykuramun ya papay papay rey. Llapan kay doctorkuna llapan lluqsichunku qankunapas manan ch'ullapis qhipananchu kaypi. Noqallapunin chaypaqmi noqallaypaqmi kashan pero nispa qhawarun pay kukanta kukantas urqurakamun wachalanmanta hinaspa kukantas qhawaq tukun eh kukantas qhawaysan k'intukusan imas eh yachaqmansya chay sunsuchaqa tukuysan riki hinaspas Makiypaqmi kasan, makiypaqmi kasan. Papay, makiypaqmi nuqan hampisaq Ya papay, llapa lluqsichunku, lluqsichunku. Chaysi rey munay mana munay llapa doctorninkunata, llapa hampikamaqninkunata qarqun hawaman riki. Llapa lluqsiychis papa, llapapuni. Nuqallapuni nuqaqa hampirusaq. Llapapuni papa, qampis papa rey lluqsinayki. Mamanpis lluqsin, llapa manapunin papaypipis qhipanqachu papay, nuqallapunin kaypi hampirusaq. Chaysi chiqapaq llapanku lluqsipunku papay. Ventanata wisq'anpi papa. Llapan ventanakuna manan ni ch'uspillapanpis haykumunanchu kanqa. Wayra iman phukuyaramunman. Punkutapis allinta papay wisq'amuychis. Chay siriki wisq'amunku llapanta. Hinaspas sapallan qhiparapun eh. Pipis ch'in. Pipis kapunchu. Hinaspas kay sunsuchaqa ñataq yacharanña chayqa iskillankuña tarikapushanku riki. Princesa reypa ususin y sunsuchallapan iskillankuña riki. Princesa kamanpis yastata qapariysan riki. Guau, wañuriypiña riki, mana aguantanñachu. Millputa wiksallansi riki millpumanta asta riki ichachi unqu imasa hap'in chaysi sunsuchaqa q'arata mamaychin ch'uturukuspa suchuyrun riki kay kay princesamanqa suchuyarapun riki waj auxiliotaraqsi mañachimun eh Auxiliotaraqsi mañachimun riki hawamantataqsi chay rey maman ima riki ay sarupaykamusankuraq riki imatachu ruwarushanki nispa riki hinaspa suchuyrun riki suchuyruspacha riki a la fuerza riki sunsuchaqa riki hap'irapun riki kay princesataqa riki Munay ch'aska, munay sipas. Chaysi kamapi riki hap'iyakapun chayqa wallpayapunchá riki. Chaysi qaparsaspa, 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 qaparsaspa hinas thak qhaliyarapun eh. Thak chutarrakapun ch'anki sik'irusqaraqsi riki. Thak qhali chayraqpis riki nacimusanman hinaraqpis. Chaysi yaw imataq pasapunri khaynaraqta awsuyta mañakamusaspa ch'inirampun. Reyqa riki punkuta takamuyta qallarin eh. Taq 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 taq. Abre, abre, abre nispa riki. Chaysi Sunsaqa llapa listo p'acharukuspaña riki kichaq rin lluqsin riki. Chay reyqa riki haykumun riki soldadokunantin riki iman pasarapun wañurapunchu iman pasarapun. Chay haykuramunanpaq usinman phawayun usinqa imankaq papi nispa tiyarakampun eh. Qhali kusisqa papanta uqllarukun mamanta uqllarukun llapa doctorkuna llapan haykuramunku qhawaq riki chayqachu manachu imaynap qhaliyarunmanri qhali thaj ima unqusqanpis waqasqanpis qaparisqanpis uyarikapunchu thaj imankaq sipas kusi sunquman tukurapun eh. Ay khayna niraq unqusqa manas doctorkunapis qhaliyachiranñachu chaysi sunsucha hampirapun ay chaysi reyqa riki sunsuchamanpis hamun gracias hijo Gracias hijo, sulpay ususiyta khinaniraq munakusqay ususiyta qhaliyarachipanki. Chaqasya kay reypa ususin kasqa ñisu sapallan ususin, ñisu munakusqan chayqa manasya mayqin qhariwanpis llamiyarachisqachu ususinta irqinmanta pacha. Mana puñas kuraqña kasqa 18 watayuqña kasqa chayqa mana puni pipis llamiranchu riki pero millpupi unqupuran sunsus chayta qhaliyarachin eh chaysi reyqa riki imaymana qurinta qullqinta urquyamun sunsuschaman pagayapun kayqa hijo kayta apakuy hijo sunsu asqa quri qullqi q'ipintin Siqaypunan kasaran riki. Chaysi despidipusaqtinkus reypa ususinqa princesaqa riki hatarramun. Papay, papay, manan payqa ripunqachu maytapis. Nuqan papay casarasaq kay kay waynawan. Porque pay nuqata qhaliyachikuwan kay unquyniymanta. Chaymi nuqa munakuni papay, paywanmi papay casarachiway. Chaysi llapaya musphankuraq qhawayuspanku eh. Reypis riki, waway, maypin chayta mañawankiman waway, qanqa huk huk umalliqpa wawanwanmi qanqa casaranki, maypin kunan kay forastero maqt'achawan casarawaq. Papay, aswan chaypaq wañuymanpis karan papay. Paywanpuni papay casarasaq, simiytaqa manam p'akinaykichu kanqa papay. Chaysi yaw rey munay mana munay kay sunsu maqt'atawan casaraykachipun eh. Chayqa kay maqta hampirapuran princesata riki mana hayk'aq qhari riqsiqta chaycha riki talpaqta kay kay maqt'ata munarakapuran riki chaysi casarayapun eh. Alabus munay mana munay riki rey casarachipun ususinta chayqa chay llaqtapis ya kay sunsuqa domingochaqa qhapaqman tukuyapun príncipe allin munana runaman tukupun riki chay llaqtapi wasinpi chiqnikusqanku ripuran chayqa suerte payman riki k'askamuran qullqi qullqitapas aparte askhata q'ipikuran chaykunapan aswan qhapaqman tukuyapun princesawan tiyapun kawsapun chay llaqtapi sumaqta t'ikariyapusqa riki chaymi kay cuento willakuyninchis anchata llapata añanchakuykichis uyariqniykuna hinanta llaqtamanta ya ashika sasachaykuna karan chayrayku kay cuentota mana usqhaytachu kutichimuraykichis pero kunan ichaqa p'itillapi hamusunchis cuentowan llimp'ukamusunchis aqnapi sumaqta cuentotaqa apamusqaykichis kasanmi askha chunkanpi 20 30 40 pachakmanmi cuentonchisqa chayasan kutimunayku kamaña icha. Llapaman sunquykichisman kay cuento chayaykusunkisman karan. Tupananchis kamaña llapata napaykamukichis, ojalá rakinakusawaqchis, compartir chayta ruwasunchis, karuman chayasunchis, qankunapis q'emiwaychis, noqapis qankunapaq astawan apamuskaykichis kay sumaq willakuykunata, qhapaq willakuykunata. Tupananchis kamaña!